Araba imkanı var. İşlerin içerisinde değil. Evet. Allah kolaylık versin. Şükürler olsun. İyi sizler. Sağlığınıza dilerseniz çalışmadan sonra Bağrına basacak sizi Sayın Valim, birimize hoş geldin. 8 ilçesi 18 belde düşürdüler bizi bilinmezlerde. Devlet babasınız, dermanisizde Sayın Valim, birimize hoş geldin. 180 köyü var Ağabeyli. İnsanı gariptir, hepsi çileli. Vatanına, milletine sevdalı. Sayın Valim, birimize hoş geldin. Çok da zaman almamak için Sayın Valim. Tekrar hoş geldiniz. bir şey yapma özelliği var bu tür şeyin vesaire. Evet. İsmim Veysel Murat. Evet. Aytekin Araç. Ben de Kırıkkale Delice Salçalı köylüyüm. Rüzgarlı ve Ostim'de inşaat malzemeleri işleriyle uğraşıyoruz. Aynı zamanda da Kırıkkale'liler Vakfı'nın 1,5 yıldır başkanıyım. Tekrar ilimize hoş geldiniz Sayın Valim. Teşekkür ederim. Öncelikle böyle bir güzel birliktelik içerisinde hoş geldiniz ziyaretine gelmiş olduğunuz için, vakit ayırıp da buraya kadar gelmiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Daha önce bir kısım arkadaşlarla görüşmüştük. Onlar sağ olsunlar. Ziyarete gelmişlerle konuşmuştuk. O zaman da söylemiştim yani özellikle Kırıkkale'de ya da Ankara'da ya da başka yerdeki Kırıkkale'lerin sesi olma, biraz daha onların işte Kırıkkale'ye bağını sağlayan kişilersiniz ya da işte dernek olarak baktığımız zaman tüzel kişiliklersiniz. O açıdan Kırıkkale'de yaşamayan hemşehrilerimizin gözü kulağısınız biraz. Yani hem dernek faaliyetleri açısından hem buradaki Kırıkkale'deki işte gelenek göreneklerin yaşatılması, işte acı tatlı olayların paylaşılması anlamında ve daha da önemlisi böyle bir Kırıkkale menüsü olduğu zaman bir birliktelik oluşturulması, yani diğer kendi özel düşüncelerimizi bir tarafa bırakıp işte Kırıkkale için yapılması gereken bir şey varsa o anlamda insanlarımızın bir araya getirilmesi açısından çok önemli bir misyon ifade ediyorsunuz. Hem bunun hakkını teslim etmek hem de bu açıdan teşekkür etmek istiyorum size. Tabii bizim için de şimdi bu işin de Kırıkkale'de yaşayanlar boyutu var. Bizim için de önemlisiniz. Biz de çünkü elbette imkanlar el verse de gitsek işte Ankara'daki Kırıkkale hemşehrilerimizle tek tek görüşsek etsek ama o çok mümkün olmuyor tabii. Dolayısıyla biz de onlarla ilgili konuları, onlarla ilgili yapılabilecek bir şeyler varsa Kırıkkale ile ilgili onların düşüncelerini ancak sizin aracılığınızla alabileceğiz. Sizler bir bakıma da onların bize seslerini duyacaksınız, onların duygularını bize tercüme edeceksiniz. Dolayısıyla iki taraflı bir şeyimiz var. Fonksiyonunuz var, göreviniz var. Ama bu fahri bir görev yani. Tabii kendi işinizi, gücünüzü bir tarafa bırakıp eminim zamanınızın büyük bir kısmını bu işlere hiçbir şey gözetmeden, karşılık gözetmeden bu işlere ayırıyorsunuz, bu işlerle uğraşıyorsunuz, koşturuyorsunuz. O da tabii ayrıca takdir edilebilecek bir şey. Yani onda balık bilmezse ağzı mesela bilen olur, bilmeyen olur ayrıca mesela ama o açıdan da gerçekten ayrıca takdir edilebilecek bir şey. Onu da ifade etmek istiyorum. Sağ olun Sayın Valim. Biz de zaman zaman Kırıkkale'de işte burada dernek başkanlarımız var, Ankara'da dernek başkanlarımız var. Federasyon başkanımızla birlikte Kırıkkale'nin gerek kültürel, gerek ekonomik olarak ne katkılar sağlayabiliriz? Bunlarla ilgili çeşitli çalışmalarımız oluyor. Kültür sanat geceleri düzenliyoruz. Daha önceden yapmıştık. Gerek federasyon, gerek vakfımızın yapmış olduğu organizasyonlar muhakkak hatırlıyorlardı. Ankara'da da bu vesileyle az önce sizin buyurduğunuz gibi Ankara'daki yaşayan Kırıkkale'lilerle bir araya gelme imkanı buluyoruz. Biz bir organizasyonumuzda da yine Sayın Valim gerek sanatsal özelliklerimizi Ankara'da yaşayan hemşehrilerimizi, gerek kültürel özelliklerini yansıtan, bir de yemek kültürümüzü yansıtan bir organizasyonumuz olmuştu. Akabinde işte Kırıkkale tanıtım günleri yine yapıldı. Federasyon
federasyonumuz ve vakfımız birlikte organizasyon. Buradaki bütün dernek başkanlarımızın da emekleriyle gerçekleşti bu. Tabii buna da yine valiliğimiz öncülük etti. Belediyemiz öncülük etti. İlçe kaymakamlarımız, işte gerekli kamu ve kurumlarımız, makine kimya olsun, TÜPRAŞ olsun, bu organizasyonumuzun içerisinde yer aldılar. Ve bundan hem ilimizin tanıtımına hem de Ankara'da yaşayan Kırıkkalelilere böyle bir imkan sunduk. Allah devletimizi var etsin. Bizim buradaki amacımız 15 Temmuz gibi yaşanan elim hadiseleri yaşamamak. Bizlerin tek dileği devletimizle bütünleşmek. Devlet baba kavramını sizlerle birlikte vali baba, işte belediye başkanımız, onlardan bu tür övgüler, bu tür sözleri duymak, bu yapacağımız organizasyonlarda da yanımızda görmek bizleri ziyadesiyle memnun ediyor. Biz bu vesileyle de sizlere teşekkür ederiz. Bundan sonraki çalışmalarımızda da inşallah başarılar dileriz. Biz de elimizden geldiğince yapabileceğimiz bir şeyler varsa da bu konuda valiliğimizle birlikte hareket etmek isteriz. Tabii ki siz ilimizin ülke idare amiri olarak geldiğiniz günden beri çalışmalarınızı hepiniz takip ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. İlçelerimize malumunuz kaymakamlar, köylerimize de muhtarlıklar var. Mülki idare amirlikler olarak. Ama bunun yanında bizler de her köy için bir sivil toplum kuruluşu olan derneklerin kurulmasını, yani muhtarlıklar köydeki yaşayan insanları daha çok ilgilendiriyor gibi ama dışarıda yaşayan insanlar da az önce sizin belirttiğiniz gibi Ankara'da, işte İstanbul'da, başka şehirlerde yaşayan insanlar da bu dernekler vasıtasıyla sürekli bir araya getirerek işte güzellikleri paylaşmak, iyiliği onlara yöneltmek için böyle bir çalışmalar içerisinde bulunuyoruz. Tabii 2003 yılından beri kurmuş olduğumuz bu federasyon derneklerden oluşuyor. Ve bu şekilde öncelikle Kırıkkale için özel günlerimiz nelerse, mesela Kırıkkale'nin il oluş günlerini biz her yıl kutladık. Bir iki seferdir kutlamadık bu hariç. Yine ülkemizin önemli gündemini takip ederek veyahut da dini inançlarımızın gereği olarak bazı özel günlerde özel toplantılarımız ve büyük toplantılarımız oluyor. Tabii önümüzdeki bir 15-20 gün içerisinde de tayini zamanın yerini size belirteceğiz. Her yıl geleneksel yapmış olduğumuz bir aşure etkinliğimiz olur. Bu aşure etkinliğimiz genellikle Ankara'da olur. Güzel bir salonda bunu yaparız. Sizleri de davet etmek isteriz. Müsait olduğunuzda inşallah nurlandırmanızı bekleriz. Bir de işte dün sizin burada cumartesi günü yapmış olduğunuz bazı açılışlar ve temel atma törenlerine Sayın Bakanımız iştirak etmişler. Bundan da ziyadesiyle memnun oldum. Dün bizim köyümüzde Kırıkkale'de bir Kavaköy'de bir şehit cenazesi olmuştu. Olay şöyle gelişmiş. Gece nöbet esnasında fenalaşıyor ve hastaneye kaldırılırken vefat ediyor. Gereksiz temsilen vali yardımcımız Doktor Ayhan Bey katıldılar, kaymakamımız ve diğer askeri erkan katıldılar, görevlerini icra ettiler. Hepsi adına size teşekkür ediyorum. Tabii yoldan giderken de biz köyümüze ulaşım noktası olarak zaman zaman Şoförler Federasyonu'ndan girerek bazen de Delice üzerinden dolaşarak geliriz. Tek köy olarak değil de grup yolu dediğimiz işte birkaç köyün öyle dolaşarak gittiği köy yollarında yanımızda misafirlerimiz de vardı. Biraz bizi ayıkladılar. Dediler ki ya hem dediler görev yapıyorsunuz hem de işte valiyle görüşüyorsunuz. İşte biraz önce biz girerken çıkıyordu Adana Bey. Yani o yolların da elden geçirilmesi hususu var. Gerçi orada vali yardımcımız ve Kaymakam Bey de gördüler. Onlar da konuştular. İşte biz manevi olarak sizlerin her zaman yanındayız. Bugün de buraya hem dedik 15 Temmuz bir bela yaşatıldı. Az önce kardeşimiz söyledi. Biz tabii Ankara'da bizzat bunu canlı yaşayanlardanız. Yani en yoğun yaşanan yer olması. Orada gereken tedbirler, gerek devletimiz gerekse halkımız ve biz sivil toplum kuruluşlar olarak gereken tedbirler alındı. İşte nöbetlerimizi biz burada değil, orada tuttuk. Hani bir de söz vardır ya, doğduğun yerli misin, doyduğun yerli misin diye. Biz şimdi Ankara'da doyuyoruz ama
bütün Türkiye bizim memleketimiz. Ve bütün insanların da saadet görmesini arzu ediyoruz. Bu da var. Ve hem onun için bir geçmiş Kırıkkale'nin şöyle bir özelliği de var zaten. Kırıkkale içinde yaşayan Kırıkkale'lerin hala burayla bağlarını kopartmamış. O güzel bir şey. Yani Ankara'da da yaşasa, ülkenin başka bir yerinde de yaşasa, yani ya bayram ya bir başka vesile illa gelip burada kendi adının yeni bağlar var. O bağları kopartmıyorlar. Güzel bir şey. Yani normalde başka şehirlerde de çalışırken orada da Türkiye'nin farklı yerlerinde yaşayan hemşehrileri var ama onların çok böyle bir bağ yoktu maalesef. Ama Kırıkkale'de öyle bir güzel tarafı da var. O açıdan bu şeyleri canlı tutmak, bu ilişkileri canlı tutmak Kırıkkale ile Kırıkkale dışında yaşayan hemşehrilerimiz açısından. Yani onlar daha isteklilerdir muhtemelen. Çok daha böyle meraklılar. Yani Kırıkkale'de ne olduğu yani buradaki hemşehrilerimiz işte Ankara'da Türkiye'nin başka yerindeki hemşehrilerimiz arasında bir şey oldu. Çünkü bizim ilişkiler böyle kopmalı. Hala o ilgiyi, alakayı devam ettiriyorlar. Elbette ki biz de yani sonuçta sözlerimin başında ifade ettim. Kırıkkale için hepimiz görev yapıyoruz. Neyse gayretimizi o yolu gösteriyoruz. Dolayısıyla yapılabilecek bir şey varsa biz üzerimize düşeni yapmaya her zaman hazırız. Siz de zaten en başından beri zaten işe girerken o amaçla değil, amaçla değil. Yani artık el birliğiyle yapılabilecek bir şey varsa yapacağız. O birlikteliği göstermek bile başlı başına vatandaşımıza bir moral olur aslında. Hani illa da çok şey yapmaya da gerek olmasa da şimdi sizler işte çok farklı yerlerden, köylerden işte onları temsil eden dernekleri böyle bir şekilde bir araya böyle şu görüntüyü verebilmek bile esasında kendi içerisinde çok anlam ifade ediyor. Yani İnşallah bu birliktelik hem Kırıkkale içerisinde hem işte sivil toplum kuruluşlarımız arasında devam eder. Yani en büyük temennim olur. Sayın Valim bir de Şimdi bugüne kadar 2-3 yılda bir o atılmamıştı yani çoğu yer öyle. Sadece Kırıkkale'de değil, ülkenin pek çok yerinde sıkıntı var. Bakalım inşallah. Burası biraz Grup yollar için söyleyeyim. Yani artık tek köy yollarına çok şey değil ama grup yolları önemli. Oralarda öyle bir sıkıntı. Sayın Valim bir de az önce şunu da yapmak istiyorum. Şimdi ilimizde hatta ülkemizde hatta bütün Bizde gündeme gelen bir konu. Zaten Kırıkkale farklı yerlerinde yapılan kazı çalışmaları var. En son Elmalı'da yine evet, çok değerli şeyler bulundu. Mozaikler. Evet. Onlar mesela şimdi Ankara'daki müzede korunmak ve sergilemek gerekiyor. Böyle bir ihtiyaç var. Bununla ilgili görüşmeler de var ama yani böyle bugünden yarına olmuyor maalesef. Ama muhtemelen bizden önceki görev yapan bütün ildeki kamu görevi açısından söylüyorum. Yani bir şey ilgili olanlar, sizler onu teşebbüs etmiştir. Bazı çalışmalar yapmıştır. O eksikliği, yani ihtiyaç demeyeyim de eksiklik. Yani ihtiyacın noktasında bir şey. Onu da hissediyoruz. Ama böyle bir bakanlık ve Kültür Bakanlığı'yla işte bir şekilde çözüm bulunabilirse onun farkındayız yani bu gerçekten Kırıkkale için neredeyse artık olmazsa olmaz bir şey haline, ihtiyaç haline, eksik haline gelmesi gerekiyor. Sayın Valim, şimdi bu biliyorsunuz malum silah ve top müzemiz var. Makine kimyanın içinde olduğu için hani böyle çok fazla insanların yol güzergahında olmamasından kaynaklanan bir şey var. Geride kalmışlık var. Bunun yanında da bizim Erdoğan Aslı Yüce diye İstanbul'da bir abimiz var. Bu Yesevi Vakfı'nda şu an başkanı. Kendisinin elinde bir hayli eski Kırıkkale'ye ait böyle işte yöresel kıyafetler olsun, eski burada çıkmış mecmualar, gazeteler olsun ve buna benzer birçok işte eski kaptı, kacaktı vesaire onlardan elinde bir aşağı yukarı hemen bir tır dolduracak kadar malzemesi var. Bunu buradan bir hani belediyeden yer
şeklinde söylemişti. Hı hı. Cemal abi konuyu açtığı için söylüyorum. Yani müze sadece hani silah müzesi olarak değil de bunun yanında diğerlerin de yani herkesin benim bildiğim özellikle de Ali İhsan abinin elinde buna benzer birçok donanelerin olduğunu biliyorum. Birçok derneğimizden de buraya materyallerden bağışlanarak orada sergilenecek müze şeylerimiz var. İnşallah kısmet olursa biz de Erdoğan Bey'le bir ziyaret edip size bu elindeki şeylerinde hangi özelliklerinde olduğunu gelip sizle de paylaşabiliriz. Arzu ederseniz eğer. Sayın Valim. Müze olmaya elverişli bina Evet. yanlısı var yani. Kırıkkale işte 89'da il oldu. Bina zengini bir il değil. Bir kısım binalar var. Onunla yıkılacak yerine yenisi yapılır. Yani çok böyle bina olmadı. İşte şunu şöyle şu kurma verelim, bunu buradan al, işte burayı müze yapalım. Diyebilirdik belki ama yani temel sıkıntı o esasında. Biraz da yer bakımından da hani bu yer sıkışmış. Hızlı şeyler, şimdi daha iyi biliyorsunuz. Yani, dolayısıyla ondan biraz zaman aldı. Yoksa hani Kırıkkale'de şu zamana kadar bir müzenin olmaması şimdiden beri biraz sıkıntı o bakımda. Sayın Vakfımıza, Federasyonumuza kısa da olsa bir görüşlerinizi alalım Sayın Valim. Valla öncelikle kendilerine teşekkür ediyorum. Demin de ifade ettim kendilerine. Bizimle birlikte oldukları için Kırıkkale'mize, Kırıkkale hemşehrilerimize, özellikle Kırıkkale dışında yaşayan Kırıkkaleli hemşehrilerimize. Onlar hem bizim açımızdan Kırıkkale dışında yaşayan hemşehrilerimizin sesi oluyorlar bize. Onların duygularını, onların düşüncelerini, sorunlarını iyi kötü bize aktarıp işte bizim yapmamız gereken hususları bize iletiyorlar. Bizim açımızdan da oradaki hemşerilerimize bizim için tercüman oluyorlar. Ben demin de kendilerine ifade ettim. Teşekkür ediyorum kendilerine. Bizim elimizin ulaşmadığı, gidemediğimiz hemşerilerimizle, dokunamadığımız hemşerilerimizle bizim adımıza onlar bir aradalar. Onların dertleriyle dertleniyorlar. Sevinçli durumlarında onlarla beraberler. Kendilerinden istirhamın bizim selamımızı onlara götürmeleri. Demin ifade edildi. Yani gönül olarak beraberiz. Fiziken de beraber olmayı arzu ediyoruz. İnşallah bundan sonraki etkinliklerde elimizden geldiği kadar onlarla beraber olacağız. Oradaki hemşerilerimize de sizin aracınızdan ayrıca selamlarımı iletmek istiyorum. Sayın Valime misafirperverliğinden dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Valim kısa bir süre önce göreve başladı ancak basından takip ettiğimiz ve sizlerin vasıtasıyla takip ettiğimiz kadarıyla birçok başarılı icraatlar oldu Kırıkkale'mizde. Biz de Ankara'da yaşayan Kırıkkaleli olarak Sayın Valimize her zaman birlikte beraber hareket edebileceğimizi, yapacakları tüm organizasyonlarda ve yapacakları tüm etkinliklerde Ankara'daki Kırıkkalelilerin de bu etkinliklere katılacağı konusunda bu hususta kendilerine bilgi verdik. Sayın Valimize bundan sonra yapacağı çalışmalarında başarılar dileriz. Allah muvaffak etsin. Sayın Valimize teşekkür ediyoruz bizi kabul ettikleri için. Güzel bir sıcak karşılama oldu. Güzel sohbetimiz oldu. Hepsine aynen katılıyoruz. Sayın Valimize başarılar diliyorum çünkü onun başarısı Kırıkkale'mizin başarısı demek. Bu başarı esnasında da biz de kendilerine var gücümüze destek olacağımızı